gape le go ba sega o ka ba sega a go tlhalosetse gore coke ya sekhurumelo se se khwibidu a e taste go tshwana le ya sekhurumelo se se sonne o ka fela o ba sega gore ba bolela maaka mara ke bone something le dilo tse dingwe o di bula ya ka gore o di bula bjang and then taste ya gona e ba different man o di ya ka mene sorry taste ga botse so wenne o e betha ka tin opener so ba can opener or bottle opener in general ya zama kua le kua mara wa bona go tla go ngwene o fela o e bethanyana mo godimonyana e ntse o bolele le batho ne o ba tlhalosetsa taba and then after that o e betha or monato wa gona metšhomo December